Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam jumpa, salam sehat, dan salam sukses selalu untuk kita semua pemirsa yang budiman. Islam adalah agama rahmatan lil alamin, yang artinya rahmat bagi alam semesta. Dalam Islam, seluruh umat dianjurkan untuk saling menjaga dan berperilaku baik terhadap semua makhluk ciptaan Allah, tidak hanya kepada manusia tetapi juga kepada hewan. Salah satunya seperti kucing. Kucing merupakan salah satu hewan yang menjadi istimewa di dalam Islam. Hal ini lantaran kucing merupakan hewan yang sangat dicintai Rasulullah SAW. Bagi sebagian orang, memelihara kucing merupakan sebuah hobi dan kecintaan kepada hewan lucu dan menggemaskan ini. Di balik hal ini, kegiatan memelihara kucing serta memberi makan kepada kucing-kucing terlantar ternyata juga mendapatkan banyak manfaat bagi orang-orang yang melakukannya. Hal ini disebabkan karena kucing merupakan salah satu makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk itu, barang siapa yang menyayangi makhluk Allah, maka juga akan disayangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hal ini sebagaimana yang diungkapkan dalam hadis. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, orang-orang yang penyayang itu akan dikasihi oleh yang Maha Penyayang, yang Maha Suci lagi Maha Tinggi. Maka sayangilah makhluk yang ada di bumi. Niscaya kalian akan disayangi oleh makhluk yang ada di langit. Hadis riwayat Tirmizi. Maka itu sayangilah semua makhluk Allah semampu kalian, walaupun terhadap makhluk yang tidak berakal sekalipun seperti hewan. Agar memperoleh limpahan rahmat dan ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selain itu, disebutkan dalam Islam, ternyata memelihara kucing dan memberi makan kepada kucing-kucing terlantar bisa menjadi ladang pahala dan kebaikan yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Janji Allah tersebut yakni: satu, mendapatkan rahmat di hari kiamat. Salah satu tujuan seseorang beribadah kepada Allah adalah. Untuk mendapatkan rahmat Allah, ternyata rahmat Allah juga bisa didapatkan oleh orang-orang yang menyayangi hewan, salah satunya seperti kucing. Hal ini sebagaimana diungkapkan dalam sebuah hadis: "Barang siapa menyayangi, meskipun terhadap hewan sembelihan, niscaya Allah akan merahmatinya pada hari kiamat." (Hadis Riwayat Bukhari). Jadi, memelihara kucing ternyata termasuk dalam sebuah ibadah sehingga dapat mendatangkan pahala bagi yang memeliharanya. Dalam beberapa tafsir, rahmat bisa diartikan sebagai ampunan, rezeki, kebaikan, pahala, dan sebagainya. Selain itu, kucing bukanlah hewan yang najis. Maka itu jika ada kucing masuk ke dalam rumah kita, sebaiknya jangan diusir tanpa diberi makan dan minum. Dalam sebuah hadis, Rasulullah SAW bersabda, Kucing itu tidaklah najis. Kucing adalah binatang yang sering berkeliaran di tengah-tengah kalian. Hadis riwayat Ahmad: "An-Nasai, Abu Daud, Tirmizi, dan disahikan oleh Al Albani." Kedua dosa-dosa dapat diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi orang yang suka memelihara hewan seperti kucing ternyata dapat menjadi wasilah diampuni dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangankan hewan seperti kucing Sisi orang yang berbuat baik kepada hewan haram sekalipun seperti anjing Maka dosa orang tersebut akan diampuni oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hal ini sebagaimana yang diungkapkan dalam sebuah hadis Rasulullah SAW bersabda Seorang wanita pelacur melihat seekor anjing di atas sumur Yang hampir mati karena kehausan Lalu wanita itu melepas sepatunya Diikatnya dengan kerudungnya lalu diambilnya air dari dalam sumur dan diminumkan ke anjing itu, maka dengan perbuatannya itu dosa wanita itu pun diampuni. Hadis riwayat Bukhari. Ketiga mendapatkan pahala sedekah. Sisi orang yang memelihara kucing serta selalu memberi makan kucing-kucing jalanan berarti orang tersebut sudah bersedekah. Maka, di saat itulah kegiatan memberi makan kucing sudah mendapatkan pahala sedekah. Hal ini sebagaimana yang dijelaskan dalam sebuah hadis: "Pada setiap sedekah kepada makhluk yang memiliki hati atau jantung yang basah atau hidup akan mendapatkan pahala kebaikan." Seorang si Muslim yang menanam tanaman atau tumbuh-tumbuhan yang kemudian dimakan oleh burung-burung atau binatang, maka baginya sebagai sedekah. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Keempat mendapatkan ampunan dan ridho dari Allah Subhanahu wa Dalam sebuah hadis dikisahkan ada seorang wanita yang diampuni dosanya karena ia memberi minum seekor si anjing yang hampir mati karena kehausan. Kisah hikmah ini mengisyaratkan kepada kita bahwa hal sekecil apapun jika baik, maka bisa membawa kita pada ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka itu bukan tidak mungkin jika kita memelihara dengan baik seekor kucing atau lebih, ataupun memberi makan kepada kucing-kucing jalanan. Kita bisa mendatangkan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anjuran untuk berbuat baik kepada binatang, terutama kepada kucing, sangat dianjurkan, khususnya bagi umat Muslim agar kelak orang tersebut mendapatkan ampunan dan juga ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hal ini sebagaimana dijelaskan oleh Syekh Dr. Muhammad Lukman dalam syarahnya di Kitab Adalul Mufrod, yakni setiap Muslim memang dianjurkan untuk selalu berbuat baik kepada semua hewan, terutama kepada kucing. Hal ini agar kelak orang tersebut mendapatkan ampunan dan juga ridho dari Allah Subhanahu akan tetapi barang siapa yang semena-mena terhadap kucing memelihara dengan menyiksanya maka bisa mendapatkan laknat dari Allah Subhanahu wa taala. Hal ini sebagaimana yang diungkapkan Rasulullah SAW alaihi wasallam dalam sebuah hadis, seorang perempuan diazab karena seekor kucing yang dikurungnya sampai mati, dia pun masuk neraka karena perbuatannya itu. Kucing itu tidak diberi makan dan minum ketika ia mengurungnya. Bahkan, dia tidak membiarkannya makan serangga-serangga kecil di dalam tanah. Kelima, disayang penghuni langit, Rasulullah SAW bersabda, "Orang yang penyayang maka juga akan disayang oleh Allah. Sayangilah makhluk Allah yang ada di muka bumi, maka niscaya juga akan disayangi penghuni langit." Hadis ini tentu berlaku juga untuk manusia yang sayang dengan kucing-kucing terlantar atau orang-orang yang memelihara kucing. Keenam, menambah timbangan amal baik di hari kiamat. Seseorang yang memelihara dan memberi makan kucing terlantar ataupun binatang lainnya, sebagaimana yang disyariatkan oleh Allah dengan penuh iman dan meyakini akan kebaikan yang diberikan Allah. Maka kebaikan yang sudah diberikan tersebut seperti memberi makan dan minum bahkan membersihkan kotorannya kelak akan ditimbang sebagai kebaikan di hari kiamat. Wallahu'alam alam bisawaf. Oke pemirsa yang budiman, itulah janji Allah bagi orang-orang yang berbelas kasih terhadap kucing. Semoga bermanfaat dan menginspirasi. Sampai jumpa lagi di episode berikut di channel yang sama. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Terima kasih. Wassalam.